11. Kapitel. Der Böller. Also, hat der Töpfli Tinu gesagt, geht mal bitte alle einen Schritt zurück, und hat der Böller in die Sphäre geschossen. Ein Moment ist es mucksmüsli still gsi. Alle hei gespannt gwertet gha. När het d'Zuendschnür vom Böller anfo brenne und er isch losgange. Do het's klepft und es hei alli uf z'mol e schwierze Grang gha. U der Brästehousi, ja, dä het gar schlimm miesse abschnuufe, dir bä. Mchach, het der Housi gmacht und denn no ach, mchach. Am Töpfli het's im erste Moment de grad gar nüm passt und er het ume grad wolle hogei. Es hei de aber glich alli chönne lache und si mit Träne, wo über e schwierz Grang gloffe si, wieder zrückgange. Aber wo du de alli si gange gsi, het me's de ume gmerkt. Es isch wader ginz ruhig gsi.